жерді жаратушы Індетпен зіріл саладан Көшпенді ел атанушы Арылып кең даладан Қолыңбыз еш қажымайды Бұл өмір бір аманат Бірлігінен ажырайды Бұл күннен қаламана Пандемия, COVID-19, карантин Бұл жыладан затқа әкелді қарым күй Қарапайым жұртты қысымға алып жәрілеп Тақтағылар емес дегемен тәжі бар үндет Байлаулы қол, құлас біткен әраула Құлыптаулы есік адамдар үйде қамауда Терезе сығалап көптен түсеме дауа дайын Теңізден күткендей жәйіміз осы ауа райын Бұл енді құр қиял бірақ та бізде жұрт ұяң Сәтті қолданып оянар оярам сұр қияң Біреуде құлақты азығы кеспе қара су Бұл дірбелең зардабы бәлкім естен адасу Сабырлық танып қайтар күніміз күлімдеп Біз көрген күндерден қиындау меді бұл індет Бастысы адам боп шағым айтпаста ешпенде Қалпыңды сақтап қал бетпердені шешкенде Індет ауру бір нәубет әлеуметке қару бермек дерт бүгінде жолыған қаншалық мемлекетті арты неге ұласпақ болып алды мың дерек үрей алған әр бір үйдің ішінде ғой бір еркек соң жоқ аяғы жоқ қалың елді кеке бірі тепті бірі тентек нардан елді кеке мың жалғанға паршаларым арам тормен жетеді күйкі тірлік шикі тірлік шекте ойған бекет шетел қақты қазығын демене жазығын ықпал еткен бенджаминнің бағалы қағазы бұл жаман айтпай жақсы жоқ Шіліптің назы бұл Азда болса қабылап жұрып бірге назығын Уауымен тарамақ Удаланы жолламақ Көкейінде уы барды үйге қама бауламақ Нағыз уы жат тарапта Нағыз уы ақпаратта Біле білсең адамзат Уланған біз жатырдақ жолдасым ағайын мен туыс бауыр бүкіл әлем жағдайы үрейінде тыныс қабыр тырысқаны мен олардың тығып ұрыстарын құлыптаулы жақынымның жағасынан құрыстадың кет былай ағылған жасты өзім тауып берем шықсаң айып нанның қамы дерем түсті үйдің жайын ойлайтын сен ерен керек терең дерек берет тар шашты дастарханға қаншама жанұя қиял көп шарықтаған айналады құпия бибияз емес білем тек тиесілідер ақ халаттың етегінде енді сүрленген ата ойының дәмі мәликәні тәні құбылған мен жаны арына байланған тарым тынды тағы сабыр қиын артынан хақ пен танысар бұл үндет қайдан келді әлемді салып әбігерге сынақ келді әйелдерге ерге және дәрігерге елсін алып жатқанда бүлікпен аша дәмінерме тек сабырлық тіледің мазасы кеткен қалың елге қиын боп тұр бәрінен де егде тартқан кәрілерге еш жоғалтып дәрігерге шифа болмай дәрілерде баға өсіп дәрілерге қолайлысы дәнігерге хаттан көмек болмаса көмектеспейді дәрі мүлде карантин заң ортақ бағыну керек бәрібір де әлде саған бәрібір ме болса да уайымы бәрінің де тазалығың болмаса көмектесіп те дәрі кімге тосқауыл болар мына кімге қарсы тұрса бәрі бірге Құманды күшейт тәнің дендей ярабым әміріңде күллі адамзат біріксе де жетер дейсің әлі кімге түсінгенге ғибраттың бұл үндет пен тәлімінде бұл сынақтың ақыры өзіңнен басқа мәлім кімге қағаз бен кеспені талап бір-бірін таптап қарың мен көптің қамы не болды адамзат сақ бол бар бол таратушы індетті жарқын пікірлеуші хақты тануы міндетті басшыға бағын білімді толтыр аурумен қорқыныш мида соны санаңа қондыр біреулер бұны астыртын әрекеттеп отыр Be careful, this is new world order жабылып шекара ажырады байланыс жұрт ішіндегі жау ал енді сайраңыз жығылғанда жұдырық ата-аналар қаһарлы онлайн оқимыз деп талай шаштар ағарды қиыншылық артынан жеңілдік бар деді тәңір жетінші ғасырда момындарға келген әмір жақсы жаман алладан жүректе шегеленді көктемгі дерттен жазда шипа келеді сақтай көр жерді жаратушы індет пен зіріл саладан көшпенді ел атанушы арылып кең даладан қолыңбыз еш қажымайды бұл өмір бір аманат бірлігінен ажырайды бұл күннен қаламана сақтай көр жерді жаратушы